Permainan juragan terminal. Oh ya, jadi kawan-kawan, jika kita ingin agar setiap mengklik seperti ini akan banyak uangnya, kita harus mengupgrade angkutan umum ya. Dan ini yang angkutan umum, ingat angkutan umum. Lihat, saya juga sudah mencapai 16.000 dan 32.000. Dan kalian juga harus mengupgrade semua yang ada di sini. Ingat, harus mengupgrade. Saya mungkin sudah dari mana ya? Ini dulu. Abang Baso udah, lapak koran belum. Pokoknya harus sampai di bawah ini. Ingat, harus sampai di bawah ini. Harus sampai di bawah ya. Ingat. Tunggu dulu, musim mudik nih. Cepat, tolong, Mak. Ayo Bu, dikit lagi, satu lagi ramon jalan. Masuk, ya. Yang haus. Telolet. Ya, ingat kawan-kawan, kita harus mengupgrade angkutan umum agar setiap kita mengklik ini sudah banyak. Lihat, sudah mencapai 65.000. Ya, sudah dulu. Kita akan bertemu di channel berikut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.